Ese mutomwiyumvira gute da? Bon, urumva Elsie n'umugore wanje mugabo. Ntazi gukina. Elsie mugujya n'umugore wanje yantreta kubera urumva muri filime yo oya wa ujya muzungu yarasubiye iwabo. Izuba ryaramwishe, yace yaratinye kwirabura. Yasanze ibyo kurya bo barya bagiye mu entraînement ntabishobora. Karabaye. Urunani, Arabatutse. Bagiye muri entraînement ni songo n'ibiharage, nawe umuzungu ibyo ntabyo amenyereye. Basa nta mufana mugira, nta mufana mugira. Je kubera aho ndafana mani, yakoze. ndafana Urunani. Umufana wa mbere ni Tambwe. Tambwe yo gufana ugatsinda. Vraiment, Tambwe. Oya, iyumvira nko s'il vous plaît, Urunani vraiment mumbabarire. Tambwe ni mvira mw'ipica. Nko kugira Ahubwo Urunani umufana nabwo ni nka mvira Tambwe. mw'itero. Vraiment, oya. Ne? Tambwe naje muri mize muraba. Oya, nivyo vraiment, Tambwe vraiment nukuri Tambwe. Mbo. Tambwe yokwinza amafaranga, le premier homme qui est vraiment joli, c'est Tambwe. Tambwe amateka yiwe numvise ngo niwe Imana yatangiye kurema iriko iriga ingene izorema abantu. Oya, Urunani turarukunda kandi turarufana. Baze bafate Tambwe bamuze kwinjira umunsi umwe kuri département abe yuko Urunani rutazotsinda New Star. Yego kwe, hajya kuntu Tambwe aguma azunguruka ikibuga, aja hariya, aja hariya, hanye ntaguma hamwe, umengo Atangira abakinyi. Umengo mu maguru imbwa zamufise mu maguru, aguma agenda rarara gauche à droite, rero hindure. Cyo kintu rero kintangaza, Tambwe ni umuntu akundwa n'abakobwa. Birababaze ha. Icyo kintu kimbabaza. Ingene Tambwe abakobwa bararinda ndakeye. Yumvire nk'umukobwa afite nimero ya Tambwe, uwo mukobwa vraiment. Mugenzi wawe niyakora iki cyangwa ubonye hari ibintu byagenze nabi, uramusabira imbabazi. Mana uratwumva, ni waturemye. Tambwe musubiremo. You and me, 1, 2, 3, 1, 2, 3. What's up guys, bonjour, bon après-midi et bonsoir. Ici c'est Bella, microphone Magic Channel TV. Rero ino munsi numva tudashaka kuvuga gusa, rero musa aba invité. Tuzi kwanza ko bameze neza, tout va bien, ko ibintu byose ari bless. Saba invité batovye, abatabazi murabamenya, abazi abo ni babandi nyene kwa kundi nyene hahandi nyene. Jonza Mike A, vraiment amazina ntawe nzi, ntimungore. Aha anye uyu kuki ndakuvuge wivuge. Yewe yewe. Mama. Uyu akaba yitwa Kuki, undi akaba yitwa Usama. Usama kandi rero icyo batangaza, ikintu cyabatangaza bose amazina yabo, ndashaka kumenya igituma mwise ayo mazina premièrement. Ah sawa, kubera ko none umuntu Oya. umuntu afite dread iminsi yose, vraiment ngo umuntu wari Umuntu wari umuntu umuntu. ariko Biramusa, vraiment, biramusa. aberamusa ni bonage. Bon, ok, je nitwa Kuchiyo 2711001. Yewe yewe mama, mugabo oya, mugabo mu bintu vy'amafilm, amakomedi, tout ça, banyita Mathias, niryo zina ry'iwanje. Banyita Mathias kweri. None Kuciyo ryaje gute koko? Bon, Kuchiyo byane birefu sana, urumva abagenzi, tu vois, urumva Bisigura iki kweri. basi? Bon, Kuchiyo ça veut dire couteau, ni imbugita. Ah, Yego, muri kweri. rurimi yewe. Kuchiyo ni Kimexique. Ah ok. Yewe yewe. Ma. Urakizi? Bon, Arakubaza. Ikimexique, yego, hariyo bimwe bimwe nzi. Nk'ubu uvuze bonjour. Ni Oya, ntacu, bandanye bandanye. Reka Reka tugere uza kweki Usama vraiment. Je donc Usama nuko yasi, je sindi Umurundi bwa mbere yuzuye. Ah, uri Umurundi. Ndavanze n'Abarabu. Bakara. Gusa ni imyaka myinshi gusa maze no mu Ndabatuye yego. Gusa ndi Umwarabu w'Umurundi. Nibyo, kubera nibyo amatara yaramucikiye ko ariko aravuka. Oya, ni izuba ryinshi ryo mu Burundi ahubwo ryanturiye. Ah, uca usanga wirabuye. Usanga nirabuye. Gusa nyene witwa Osama bivanye na nationalité yawe. Osama Ben Jabin. Micro uriko uravuga Gusa barayifite. bya komedi ni Muyomba. None karibu rero, reka ubu ndashobora kwakira. Usanga Karibu magara cyane. Muyomba. Karibu cyane. Ahantu muhabonye gute, mwumva gute, murameze neza? Cya mbere nabonye hasa no mu kabare, ariko tuzimana amani. Nta nzoga Nta zihari. nzoga. Ikindi kintu abantu Nka twe twamenyereye gufata akantu Kabaye micro. k'akamusteri. Mbona na micro zawe zabananiye gufata biri siya. Ingorane, twamenyereye gufata icupa. Gusa ahantu ni sawa, hasa neza, hameze neza. Nuko twe tuzimana ifana n'amazi. Gusa harabuze comptoir. Comptoir yonyene. Yonyene. Vuba tuzoyishiraho. Entre taro tukiraha nyene, uyu muhungu no munsi yazindutse arifatira Urunani. Neza arakora video ngo abantu ngo bishima, ngo Urunani, ngo udashaka kubara umutima, ngo uzorafana Urunani, ngo ariko bikabaje rero ngo ntibagiye muri Champions League. Ndavuga ati: "None ga yemwe." Oya, none iyumvire, Urunani rufise arasubiye. abakinyi bakomeye cyane gose. Harimo n'umuzungu. Oya, wa ujya muzungu yarasubiye iwabo. Izuba ryaramwishe, yaratinye kwirabura. Yasanze ibyo kurya bo bajya bagiye mu entraînement ntabishobora. Karabaye. Urunani, Arabatutse. Bagiye muri entraînement ni songo n'ibiharage, nawe umuzungu ibyo ntabyo amenyereye, ashavuga ati nimba ari uko imeze. Umuzungu agira entraînement ya mbere, ya kabiri ari nanata, match ibasha guhara diarrhée. Abatije ibintu sinovyihanganira, match start indi yaragiye. Okay. Aba n'abafana ba Dinamo namva ko bavuga Urunani nabi. Oya. Kandi bose Urunani n'ab'igihugu. Oya, urazi Urunani, jewe umvirize, ndawutera inkuru. Urunani Je narakinye muri New Star. none. Je narakinye Barya n'ivyananiranye. Je narakinye muri New Star. Nkina muri New Star ni bon, mugabo ubu narabihevye kubera isongo nyinshi. Ntiyumva iyo ziva. Mugabo rero jewe ndafise abagenzi benshi bakina mu Runani, kandi benshi, kandi twatanguranye basket Erega bose hamwe. bazisangira. Mugabo rero Ah, niyo oya, mpamvu. oya, ntitusangira abakinyi mu Nibyo Runani. byavuze ko Mugabo hari rero- isongo n'ibiki. Oya, mugabo rero ikintu je cambabaje, je Urunani rufise inoti, rurafise abakinyi bakomakomeye, mugabo bakomakomeye sana. Mugabo rero ukungene rero bishima. Barishima hajya. Barishima, Urunani rurishima. Kandi ni byiza None kwishima. numva ko bishima ko bafise inoti n'abakinnyi bakomeye. Mugabo rero ikintu canyoye rero, New Star yarabakubise kandi bitwa ngo barakomeye. Hirya y'ejo Remesha. Abana bo ngaho kumutanga barabikoreye, bazanye ba Obeleng, Chingeling, Olongo. Chingeling iyo ni inzoka. Hariho Nconco. Nabatse sasa Urunani bimeze gute? Je byaranryoheye rero cane gose vraiment kubona Urunani rwaratsinzwe vraiment. Mugabo amazenda abafana, amazenda abafana, Uko Urunani abafana. Basa nta Abafana mufana babo. mugira, nta mufana mugira. Je Kugera aho ndabafana mani, yakoze. ndafana Urunani. Umufana wa mbere ni Tambwe. Tambwe yo gufana ugatsinda. Vraiment Tambwe. Oya, iyumvire nko s'il vous plaît, Urunani vraiment mumbabarire. Tambwe ni Nko mvira mw'ipica. nko kugira Ahubwo Urunani umufana nabwo ni nka mvira Tambwe mw'itero. vraiment, oya. Ne? Tambwe naje muri mize muraba. Oya, nivyo vraiment, Tambwe vraiment nukuri Tambwe Mbo. Tambwe kwinza amafaranga. Le premier homme qui est vraiment joli, c'est Tambwe. Tambwe amateka yiwe numvise ngo niwe Imana yatangiye kurema iriko iriga ingene izorema abantu, amasura izobaha, izogira nte, aca asanga ariko Tambwe amuhejeje araba ati: "Ah, norema umuntu wa kabiri nk'uyu nka Tambwe, n'umugore nzoha Adamu ntawe bacakiriye." Aca bateka ngerageze ese ya Ngo kabiri. homme qui est vraiment joli. Uwo maze itima muri Bible isomye bakubwire ko Imana yaremye Tambwe, Tambwe. Urumva, Imana yaruhutse ku munsi w'indwi. Hajya yarihejeje Tambwe. Muga byaramugoye kugira ireme Tambwe muhungu. Ntumbwire we. Byaramugoye None byamugoye gute? Wowe uri kumwe n'Imana. Oya, none we Tambwe ita forme yiwe nyene aremwe. Ugutwi n'amaso nakundi. Yarabana mugatambwe ugutwi kuri hepfo gatoya. Ugutwi kuraha. Urumva gusa mufise umufana nka Tambwe vraiment, aya ntivyokunda Tambwe kugira mutsinde. Oya, uretse kugira batsinde. Nzo namwitegeze neza n'ibihimba vyiwe vyaramwanse. Nivyo ari déformé wana nkunga je déformé nka doya, nivyo je ndafise nk'aga six pack tu 1 2 3 4, mugatambwe afise abdominaux iyi imwe yonyene gusa. Oya. Bivuze ngo- Tambwe oya, Bivuze yuko- sobanga afise inda nini. Tambwe arakora siporo gusa abdo zagiye hatariho, zagiye mu mugongo aho kuja imbere, zagiye mu mugongo. Niyo ngorane. Ntumbwire. Yego, so urumva- Yo Tambwe sha basa muduke Urunani. Oya, Urunani turarukunda kandi turarufana. Baze bafate Tambwe bamuze kwinjira umunsi wo kuri département, abe yuko Urunani rutazotsinda New Star. Yego kwe. Haji uti rero utambona Reka badatsinda. Tambwe Tambwe reka ikibazo reka agira kubite kwanza, ariko aca agize ujya amafana acabona Tambwe acagira aca ubwoba. asaya mu kanwa bati: "Eh, uru rukoko rwo rwaje kugira Nico gituma baragira ubwoba reka kugira batsindwe, Urunani rubwe rutsindwe. Nk'ubu urabona umukinnyi ashobora kuba afise umupira ariko arapenetra canke arashuta, mugabo kubera kuntu Tambwe aguma azunguruka ikibuga, aja hariya hanye, ntaguma hamwe, umengo Amatangira abakinyi. Umengo mu maguru imbwa zamufise mu maguru, aguma agenda ararara gusha droite. Rero urumva umukinnyi arashobora kwita gutya akabona Tambwe, akacigira ubwoba, ugasanga umupira awutaye. Gusa baravuga ati mugenzi wawe niyakora iki cyangwa ubonye hari ibintu byagenze nabi uramusabira imbabazi. Mana uratwumva, ni waturemye, Tambwe musubiremo. Nivyo. Gira akantu. Nagira akantu vraiment. Kandi Turasabye. Imana icyo utegetse kiraba, tegeka ati Tambwe n'abibogari. Ego, vraiment ahindure. Cyo kintu rero kintangaza, Tambwe ni umuntu akundwa n'abakobwa. Birababaze ha. Icyo kintu kimbabaza. Ingene Tambwe abakobwa bararinda ndakeye. Nk'umukobwa afite nimero ya Tambwe, uwo mukobwa vraiment Hapana, ntabwo bagira. Tambwe nigeze kuja kuraba i match y'Urunani, mbona umukobwa musomye. Ndavuga ati: "No, ese uwo mukobwa nawe baramukuyemo umutima ce n'umurobere?" Biheze Tambwe abaye deba, biheze Urunani na Tambwe. Tambwe niwe atuma Urunani rutsindwa, ariko vraiment, oya, mbwa mwe muri abafana ba Dinamo, vraiment. Oya. Ntabwo mwavuga Urunani nk'uko muri abafana bawe. Oya, urumva. Ofe, byari ibintu bibabaje kubona Urunani rutagiye muri ligue. Je byarambabaje kandi n'ubu Ushaka ko waje kuri byambabaje. video iri aho. Nukuri kw'Imana byambabaje, je byambabaje gose. Rero je ikintu nkeneye muri iyi minsi, ndiko ndagerageza kuraba ko nohamagara basokuru Primus League. Primus, nagambo yo Primus bayigabanura ibeyi, bayishire. Ntaco. Ntaco. Zazimbye. Ndiko ndagerageza kuraba ingene twohamagara basokuru mugabo bagarukire Urunani rurageramiwe. Turageramiwe cyane. Ifo ko turondera basokuru. Je kora mva mu Rumonge, je mva mu Rumonge. Mu Rumonge nawe urabizi yuko dufise basokuru benshi. Asha. Ntimugire Fe na ikibazo. ye, Fye na ye. Ati rero bagiye muri ligue bafise abasokuru. Benshi. Ntumbwire. Wowe warabonye New Star Urunani umukoca rero bazanye? Urunani rero kubera Warabonye umukoca bazanye muri New Star? Ni umusokuru nawe nyene. Bamukuye i Kinshasa hagati na hagati. Yo. Muri Congo hagati na hagati. Karabaye, sokuru yavuye ikinza, niyo mpamvu bagenda Yego, muri urumva ligue. rero nuko bimeze. Nuko bimeze. Gusa entre tutaragenda mu bintu byinshi byabo biki n'ibindi, ni abajene ba entrepreneur, genre urumva biyungunganya mu buzima busanzwe n'ibiki byose, à part ya comédie bakina cyangwa amafilme. N'abakozi vraiment. Usamara se Kiriku Fast Food, abantu mumuza kuri Galerie du Boulevard, kajya kantu gakora weekend gusa mugabo. Mu kuvuga micro bayifata gutya, bras. Okay. Bihera ndamufatiye. Arinzi ni beshuri. Okay, ni bon. Vendredi, samedi, dimanche. Kuva 16 kugera mu gatondo. Chaque vendredi, samedi, dimanche. Ku bantu bafise amahera, ntawuza guhonja. Mutegura ibiki none? Ibintu vy'ama hamburger, vy'amasandwich y'inkoko, y'inka, ama hot dog kandi imbwa. Hot Hot dog genre barazizi, imikate irimwo isosiso. Aho umwana w'umutawunere yavyumvise. Twavyo Mu kera. Kamenge. Baranditse baza karabaye, abatawunere bonyene nibo bari permis kurya ibintu byo kwa house. Zamboregwa rero, zamboregwa N'abana ba mwitahisha mu gatondo. Za muraca kuri fast food, mwavyumvise? Ah, urumva Usama Bamwe bataha mu gatondo, si zo muraca kuri fast kubera food. Urumva akora gushika mu gitondo. Akora gushika mu gitondo, yego. 6h z'igitondo, 6h na nusu gutyo. Tuzohicisha, ni bon. Abantu nka bakuci ufa ko muza murahari. Haba rero uyu muji nawe ngaha anye. Ndabivuge, uravyivugira. Bon, sinzi kweri, Ni urumva gusa. Tagata. Bayita Déjà Tagata. mucumva iryo zina mwumva gute? Natagase. Reka tubahe adresse, tubabwiye n'ibya Tagata zose. Bon, je nanje, bon, mfise akabare Tagata Bar kari kuri Mao. Hama nka spécialité yaho ari akabenz, abantu mukunda akabenz. Guys. Kabenz. Karibu cyane, karibu cyane. Bagira ibintu vya bien, biri top. Babwira ko inzoga ari prix normal. Tagata Bar ni byose ni prix normal. Tuba dushaka dutagate ukenye ba bantu bazana amajana ajana, babajene ngo unyongerereze 100 100. Ivyo ntibibaho vraiment. Ntibibaho. Ko déjà yarabyoroheje, birazimbutse. Nta mazi yinjira. Baramenye ko abajene bazana karibu muri kinju. Yewe. Kumbe ni Gawe. karibu. Nta mazi yinjira. Karabaye. Bagurira Wewe indani. Uyagurira indani kandi prix normal. Uri umukobwa naho urinda kwerekana 10,000 kwanza. Abakobwa ubu baza afise amafaranga y'itike gusa. Ariko abakobwa baragira Amakanwa bike. iki akarya iki. Abazi yuko aza guhurira n'umubosi amugurira iki, abakobwa murarinda. Karibu sana, ni Tagata Bar kuri Mao Avenue, Mao, yego, karibu Na kandi. Na Kiriku Fast Food ku bantu bakesha, surtout abajene b'Ubujumbura, agira utuntu twa bien sana, utuntu twa bien, nimuzo kwidoga. Ngoha rero comedy ikiza gute? Muca mwiyumvira gute comedy? Ni ibintu byo mu maraso, mwaravyize? Ah, umva, twari twicaranye umunsi umwe, twateranye n'amablague, twateranye amablague, twateranye amablague. Mwibutse ko ari micro kuci. Munyukire. Twateranye amablague. Igumutse hamwe iyo micro, braz. Aca batera maze nimwe ukuntu tubabona mutera blague iki mukinya comedy koryoha, aca tuvuga ati twese kamwe turabe ingene abantu bazokakira, ahubwo wacu umenga ahubwo tubateye kushaka nkumva guma dusa muzogera gukina ubundi gihe turacategura. Kumva ko usanga umwe wese afise ubundi buzi, biratugora. Turasabye iyo Iminsi micro uko mugabe babishaka. igume ku munwa gutya iyo micro. Ni bon, ni bon. Abajene, abajene. Abajene abiye gufata beshu si ibyiwe kuti nico kibwe na. Bon, comedy kugira tuyitangure dimo hajya urumva talent, urumva ari ikintu cakugenewe. Imana nyene yakubwiye ati uzokora iki, nuko nyene biba bimeze. Yego. Twebwe twabigira nka blague, tuko turatwenga, twicaye turiko turatera inkuru, hanyuma abantu twicaye twatera inkuru bakaryoherwa nyene, turi kumwe twatera inkuru. Muga mu nyuma rero niho hariho abantu bagiye baduhana ugati: "Urazi rero ifo ko muramu mugatangura kugira comédie tusa." Twe muri twebwe ntitwabona ko ari comédie. Yego, vraiment, mwari umenga ni gutera inkuru Twe tubona bisanzwe. gutera Yarenze inkuru. atera inkuru nk'abavumvyi. Erega uwe muvumvyi mwiza, mugabo utegereza gutera inkuru umuntu uriko uravumba Umuvumvyi Kugira- yama yambaye buryo neza. aryoherwe agumagura. Urumva? Kandi umuvumvyi yama yambaye neza. Kandi bahe. Imanza zose ziba Bujumbura. Umuvumvyi yama yambaye neza. Nkuba arazi yuko mfise 10 000 ahanye ategereza ku Umve, arakwitondako. Arazi yuko mfise 10 000. No, Neza. So nuko vyatanguye rero, hama tuvuga ati: "Reka twese turabe." Dusanga Biraciyemo. biraciyemwo, hanyuma turaronka n'abantu bamwe bamwe bazadusapotinga nyene pole pole nyene. Nuko byatanguye comédie. Okay, entre rero tutaraheza rero, comédie iheruka gusohoka, sinzi ko ari barabidusigurira neza. Elsie muramuzi, Elsie Ingoma 257, akunda no kuza ngaha kuri Magic. Rero Elsie yari umugore w'uyu mujama afise inda, Sama nawe yaragwaye, nyimba yaragwaye iryinyo. Umungu nta, ahubwo umungu ntakomeye ubwenge. No, nimba bakuyemwo amazi baja ku muganga, muganga sinzi ibintu yabakorera. Ndashaka kumenya ingene yari kubera umenga mwabigire kuri Akeza. Ego, ijya iri poste kuri yake, kuri page ya Keza. Idée ni Akeza canke ni iwanyu? Oh, bon, en fait, idée bijya script yandikwa na twebwe. Hein? Turicara hamwe n'uyu tukandika, hanyuma Akeza yoyo iraposta, irabiposta, bazana ivyuma vyabo, amakamera tusa, bakabizana, hanyuma twe tukabaha, tukababwira l'idée dufise, ama tugakina, hama bo bakabiposta. Muba mumvikanye. Sino Mugaga. kwandika nitwe twandika ivy'iwacu, nitwe tuvuga ati twandike comédie iriyi mugabo yigisha. Yigisha. Harya Kameme. twashatse twerekane. Abantu bakuramo Harya inyigisho. twashatse twerekane, bon, ntitwakinye kugira ngo twenze abantu nyene, no harya twakinye kaya gakino kugira twerekane yuko hariho babaganga Abaganga. barumenyi, abantu barumenyi wanka kuja kwa muganga mu Ukagenda, ukaca uja ngo naka ngo arabishoboye ngo Ahamake. Ahamake ngo aze kumfasha, no surtout abantu nyene urumva ba ruguru kenshi Nibyo usanga. n'abino baza kuja kwa rumenyi ngo nagwaye ukuguru, numva imisonga, uriyo kuja kwa muganga, kuja ku mupfumu, no canke ukaja kuri babaganga bamwe. Babandi nyene ngo bakura amenyo bakoresheje imiti y'ikirundi, iw'amaso barayanukura. Iyo y'amaso barayakuye. Tibe nawe ushaka kurengwa bigira akazi. Ego. C'est ça, urumva nico twashatse kugira. Hama ese mutima mwiyumvira gute da? Bon, urumva Elsie n'umugore wanje mugabo. Ntazi gukina. Elsie mugujya n'umugore wanje yantreta, kubera urumva muri film iyo bakinye, nturabona yuko muri film uko urakina Yamugeze umugore. Oya, rindira, nk'ubu nka jewe narinzi yuko yitwa gute, yitwa Jean Claude Van Damme. Hajya je narinzi yuko ujyanye ari umwana mwiza, ayamagwana ariko agwanira abantu. Ntumbwire. Nibyo narinzi mu mutwe wanje. Narinzi ati mbwa munsi umwe nca mbona yakinye film ari mu assassin yica abantu. Ya. Byarambabaje cyane, naramwanse cyane. Rero Rero bamwe ari kubera rero nanje nabonye yuko film, donc uri mu acteur ugakina uza gusova abantu, donc mu buzima busanzwe nsipoza ko ari uko nyene. Elsa rero urya n'umugore wanje, kubera twakinye afise inda hajya, ahubwo mu minsi nzomwitwarira ndamubaze neza irya nda iyo yagiye. Iyo yagiye. Nari mwari muri kumunsi muganga yamubwiye amanyanga, nje naho nume. Ahubwo yarayivyaye ahubwo. Kandi yayivyereye ku boutique men. Ah, ujya muganga arimo amufungishije. Ujya muganga atace mu matohoza, atubwira aho yize n'ibyo yize. N'amaso yawe. Niyo umuntu Sha. ugira umuganga, kumbe yizeye économie, ugasanga uja kwakubuza ahandi hantu, avuze ati: "Ubukene ni ngorane, reka ngire ibi n'ibi." Okay, rero ubunye comédie zo murayibona nyene zo nk'akazi? Ubunye ntaguciriyemo, comédie ubu twayifashe kare twabigira nka blague byo Ibintu gutwenza nyene biri abantu. aho bisanzwe. Ibintu by'uburofa nyene bati: "Ah, ni ibintu." Mugabo kubera abantu benshi bagumye batwibuga ati: "Gira iki, gira iki, gira iki, vraiment ibintu murabishoboye." Donc ubunye tubwe kamera, mve ngo kamera comédie. Ni bon kunyerera biremewe. Yego, umva rero Nta comédie mugabo badacibwamo. Oya. Urumva rero comédie twayifashe nk'akazi. Twayifashe nk'akazi. Kandi biraza. Bon, biko biraza. Biko. Biraza, mugabo biko biraza. By'amakaraoke, amakonsi bagira batangire babirekure kandi. Barabirekuwe. Namwe murashaka kugira kosa, namwe murafise izina rya groupe, team, bimeze gute? Urumva ubu oya, yari yari yo kwereka yuko tubishoboye, ariko urubu rero vuba rero tugiye kubabwira rero ubu nyine bazoza bazarondera team yacu, nimba badukeneye, bashaka kuduha amafaranga, badukeneye mu binani ibitaramo byabo nyine, bazoza baturondera. None je ndashaka kumenya kuciyo nana usama nini. Ni groupe murafise izina, bimeze gute? Umuntu aba akeneye None yo batora. None turi giti. Oya! Ngo murafise izina, none nitwa Kuciyo. Kuvuga n'ay'abandi. Ayo twavuze Urumva wicaranye n'ay'abandi. n'amabuye ari ngaha. Ayibi yumva je ndi giti jewe rero. Izina rya groupe. Ah, izina rya groupe. Groupe ya WhatsApp. Oya, groupe y'akazi. Ah. Kukuntu muri babiri murafise genre izina, muvuga ati twebwe twitwa guca, udukeneye uvuga ati nkeneye bana. Uyu urumva kubera ubu oya twaba turakina, dufate akeza nayo ca igira ibintu vyacu iki. Bari tundiye tubanze dufate kugira bamenye ingene badutandukanye. Kubera ngiye umuntu yotubona acaza gusaba muri akeza kibaza ngo aje gusaba twebwe. Ubu turindiye tuvuga ati twe groupe yacu nuku, udukeneye uturonka uku uya. Ukeneye kuturondera uturondera aha n'aha n'aha. Ah, nivyo bitaraba. Gusa nivyo tugira twirukange. Ubu bientôt noneho tugira ducreye n'amapage yacu. Justement, nivyo nashaka kubabaza. Tugira ducreye amapage yacu. Instagram, Udukobwa twiza Facebook. twiza muze muradukurikirana. Bahereza. Hama antwangira n'izina ry'iwacu rizoca niryo rizoca rija habona, rizoca rija Justement, habona. kugira bavuge turakeneye ba Prochainement kanaka. nitwagaruka ngaha anza tubazaniye izina ry'iwacu, tuca tuza tubazaniye byose. ibintu biri Ebana. meze neza. None si umugore wazo harimwo style canke ujyanye uramwakura Ah, bon, umukeneye? Urumva twebwe ujya mugore wacu. Oya, Urumva ujya mugore ntiwawe wacu. bibamukuye amaso. Elsi. Elsi ujya hanyu, urumva turakinana. Ujya mugore wanje, urumva umwanya n'umwanya ashobora kujamo canke ntajemo kubera abana barakeneye umuvyeyi abarera. Abarera. Wow. Ariko nibaza ko atari babigisha nk'ivyabananiye canke ivyo bazokora kw'ishuri kwese mbona umenga N'ikigugu. Ubwenge si ikirenga. Umva ubu rero yahindutse birangiye. Ese more. Ubu rero birangiye ututse umugore wawe. Umugore w'umugenzi Ah, vrai. nawe ndabizi nta bana wigisha. Nawe nyene ntabirenze. Birangiye ututse umugore wanje. Okay, hari ukungene rero ngo kubera ubunye déjà mwanze ko abatisi bo mu Burundi muri abakomedi azovuga ati bajya ahanye ni ba kanaka, ni muri abadesi. Ah, ça. Nukungene ni muri abadesi nukungene bafata aba Abakuru. aba artiste bo mu Aba-artiste. Burundi. Bon, urumva twebwe, bon rega byose ni buke buke. Cyane mwabisanze bimeze gute? Terrain ni bon? Bon. Si vya hatari ngo hari ibintu biba bikomeye vya hatari. Ndimo urumva twebwe kugira ngo tugire comedy ntitubigira ngo kugira ngo turonke ayo mahera. Sivyo? Non, premièrement twebwe tugira ikintu twe dukunda hajyanye niwakora ikintu uvuga ati je Ukunda. ndiko ndondera aya mahera Basi ya ni gutya. ntayo uzofuronsa. Donc bwasi bwambe ko dutera amablague abagenzi bacu. Abagenzi bacu twicaranye. Basi muri dushaka hasi n'uwundi azoba ari mu Rumonge avuga ati ndafise Natwenze abagenzi bitwa kame. Muyomba na Usama, Mathias bari kujumbura bariko barantera inkuru. Yaryohewe ahari nibagira aje kwikorera akazi agenda ameze fresh. Mugabo bagabana Basi tuvuga amastress. ngo harya amafaranga aza mu nyuma ariko babanje gukora ikintu basukunda. Ugikunda, ukora ikintu ugikunda. N'amafaranga, urisakrifya, urisakrifya ukagikora kubera uragikunda cane. Ah, nk'ubu nka jewe hari abantu bampaye akazi ko mu biro muga byarananiye kuguma nicaye, namenyereye kuguma niruka mw'ibarabara Twatubeshu nk'umusazi. kubita. Akabesho nja hariya ngenda muga byarananiye nk'ubu kuguma nicaye muri ivyo biro. So kubera iki? Naramenyereye kuguma ndi kuri terrain, ndiko ndiruka ngenda hariya gauche droite. Utudiri nyene. Utudiri twa Ushobora aho mwitaho ushobora nawe nta ngaho. burofa man kuyarondera tuko Nta bintu bibaho rero kuca bafise ingene yifatira abantu no musi yarifatira hari umusore wayifatiye umuzungu ariko aritambukira mw'ibarabara bari b'Imana aramujako none gute nashaka kumenya ujye muzungu iyo atabara ibintu uriko uramuvuga ko vraiment bibaza ko yari kwiye ko yashiza gute basi umuhungu uyu. Oya, urumva ega biragoye, urumva nk'ubu urashobora nka wewe urabona turi kumwe twatse blague, jewe comedy ngira si ibintu nandika ntegura. Bikuzamo uko nyene. Ni ibintu turi kumwe aha nyene nsanga nabikoze bimwe, ni ibintu binzamo nk'utashobora ko tutari blague. Iri naturel. Nkaca nkuramwo mu majambo yose twavuganye nkaca nkuramwo agacomedy nk'ejo mu gatondo hari akavideo gashasha nka wewe uragowe ejo. Ntumbwire. Aho ejo uragowe. Karabaye bera wanje Ah, baye ejo cyane. uragowe. Ubwanwa bwira bwinjire mu kanwa uraraba usubire. Ndabwa juste ntiburi bien na juste. No murandabwira nuko Imana mukre page yanyu muzamushaka ibikorwa byanyu kuko twebwe déjà ama video tubona ku ma statut ibiki n'ibiki azungu. Voilà, niyo Gusa abaryoshe. Niyo ngorane yo Abaryoshe. tugira twebwe, urumva turagira akantu tukaca dushaka ku masitati, ntitubigira nka business, tubigira Juste. juste kugira turyohe turyohe. Kandi urazi mugize business mwo byogenda neza ko rero video je nari umuzungu vema bamuhoye iki ko yari ari muri sport gashaho ngo abazungu. Ujya mu zungu musa ngo ashaka ngo utwara magic. Ai, Oya. Minusha rero ko ari he ko atayimbona ngaho? Minushe bumukeneye turamutere ubu nyene iminota iracagera. Nzogenda murabiye ingene ameze. Muramufana none? Minusha. Muramufana none? Ai, Minusha turamufana. Braza. Niwe muntu wonyine badakritika. Braza. Imana ishimwe. Minushe kweri, vraiment turamwubaka. Gusa icyo mubwira Turamukunda. abafana, uko muhora mumubona siko ari. Minushe ni mwiza mu maso mu yandi. Oya, urabeshe, vraiment ni mwiza, vraiment. None Ego, Minushe ni yavuze. mwiza. Ah, ni mugufi. None ucugura hotari ukamuha akambara hotari akagera ku mahotari Ah, na muremure. Ubu rero bivuye ngaha. Kandi nabonye yatangiye kuza nimba ko bajaji bazikuye. Ah, uti rero mugira mu mpondere n'umubosi, vraiment. Oh, ya rega umubosi akosheje amubwira. None Ndavuga. oya, none kugira Bino ifero. inguraba ukunda bisavye. Rero kugira iferu ni ibintu bisanzwe. Ah, nta fera agira, muramubesheye. Ariko twabure kuri Jade Public. Ya. Nabari Karongi. Minushe mugabo. Eh? None Minushe Karongi. aduhisha. Ah, bajaji barazi. Yo! Bisanzwe. Hariho akantu nabonye yantreta ngo none ngo ndabaza ikibazo, ngo abakobwa bose beza tubona bari Bujumbura bahora baba ngaha, aho tubona ko baratambuka n'amaguru. Aha bimwe twamwe. Bujumbura hari ikibazo kimwe rero. Bimwe tutayo turavuga. Umukobwa mwiza usanga ari kijuju. Yawe. Nico kintu conyene kimwe. Arona menshi ko nambwiye ko ari mwiza ni Uwo mwiza nayo mwahura muri mu kabare yameze nk'ikikamuri kiri ngaho, oya, matamba girane. Ntumbwire. Numva niyo ngorane. Ndanakunda, oya, mugabo rero attention, kenshi harya abakobwa ku Musaga nibo usanga bafise ubwenge bwinshi Karabaye. sana. Bazi igituma abakobwa ku Musaga ni ba bandi uzosanga umva muri kumwe, urabona muri kumwe, muri kumwe abana abakobwa bari chic, bari bien, aba mbwa bari mw'ijoro mugabo. Abari mw'ijoro. Ntibabone ku murongo. Oya, ntubabone ku murango. Umukobwa ku Musaga uzomubone mw'ijoro, ntuzomubone ku murango. Oya, ku murango wapi. Ni big deal. Uyu no afise umusheri wiwe wo kumusaga nyene. Inde? Jewe? Ariko Jewe? iyo aje kumuramutsa amuherekeza mw'ijoro. Abo babana mu rupangu bose ntamenye umuntu aje kumuramutsa. Gusa barumva amajwi ko ari abantu babiri bariko baravuga. Mu nzu. Ariko Mugabo ntawe urigera amubona. Ya, Aje ko mugenzi wiwe. Ntawe Nta musheri wiwe ah, ntabona. kuciyo. Braza, Vraiment. mama, Kuciyo. braza. Kuciyo. Braza. Urabivuze afise na Elsa, ariwe mugore tuzi yuko ari Ubundi official. musheri gusa uwo musheri we naramukunze. Vraiment unanisarisha. Twari twagiye nyene kwitagata nyene turiko turafungura. Gusa uwo musheri wico namukundiye. Donc ni umukobwa nyene w'umuhipi merewe ukuntu. Gusa ico namukundiye cyane, kageze aho dufungura aca kuri ivoka mw'ibege. Ni umukobwa yaje yizaniye ivoka. Abakunzi ba Magic Ico bashaka namukundiye. ikiganiro Umukobwa cyonyine. yaciye amara ko uwo mukobwa yotunga umuryango. Waciye amara umunsi wewe wamuzanye ukabura yo kurya. Akarasyo. Azovyimenyera mu babanyi. Hari anye mwisi. Oh, gusa man, big up. Arabababira musesera. Mpagatanu ngaho. Mugira nama. Gusa sheri mwiza. Atreta kandi ese Sheri amenye yavyumvise. ibikenewe. Nagana- Ko mu njya hajamwo ivoka. Akaza yizaniye. Uva utaha iwanyu, uva utaha iwanyu. Nimujana. Ay, ntitujana. Ya dimire yawe ntayikorako. Ya dimire yanje ntukorako. Ntukorako. Uva utaha. Esi yavyumvise, esi atreta umugabo wawe afite utundi dukobwa tuze tuzanye amavuka, rero uze wihangane. Gusa, twahantu nta n'ikinga rishikayo. Ntumbwire mwanje gute none, mwanje gute kure. Oya, urumva. Hano iyo tugiye kuraba umusheri we agiye kumuramutsa, ariko yaranse ko ndamubona. Sinzi mbakundana n'igisigo n'igihume. Ni anaconda. Gisha ukuri, Mini. we sinanamugusigaye ijya yarafa pasi mukabanda basiga hajyanye. Mama, ukati- Iyo mbwira umuntu asiga umuntu bari kumwe bakundana. Oya, none we none umubraza wanje none ungirira nabi. Yambwiye ati umva twari Ati buja ushe. Umva twari twasohotse. Ah, mugani n'ubundi buja. Okay. Bugira buca kirambwira ati burya rero Usama cyo umukobwa bugira buca arantera ubwoba, je ndamukunda mw'ijoro hatabona. Anaconda. Ati ni anaconda vraiment. Imbere ko rero turangize. Ego. Ikintu kimwe ko diza platform yanyu mwese, kandi je nguma ndabasaba muze na platform zo turaba comedy yanyu araryosha aragize, mugire ikintu kimwe mbwira abakunzi ba Magic mubaryohere, hama turangize. Ah, abakunzi Magic Channel. Yeah. Shaka gusa anyotewe. En fait n'abamikoro bananiye gufata telma ngo ko ari amabesho bafashe ngo bameze guca anya kuco nyene mbonasha. Je nakwamya hanye byabaye. Ntumbwire niyo mpamvu vyanse gose yo besho. Mwe murazi rero abakunzi ba Magic TV, murazi rero mwebwe yana babwire ukuri rero, maze ifoko muza muradukurikirana braz. Hanyuma tugiye gushira ama platform yacu habona n'akazina kacu, kandi muzobimenya biciye kuri Magic kwa Magic Channel TV. Magic Channel TV. Magic Musaga. Yaho abantu bo muri Magic sawa kumusaga ntisubiye. Magic Channel TV niho tuzogaruka tubahe ama platform yacu hanyuma. N'ubu nejo canke mu ndwiza. Oya, ejo ntuzi ko dufise programme none braz. Ya besho. Next week. Ah, Next okay. week vyose Bashobora tuba tubizabona kubona kwera akantu gashasha, hano tuvideo dushasha two turategura dushasha kweri bana tuzobereka. Ngamdu ibintu bishushe. Yego kweri. Bishasha bishasha. Yo, yo, yo. Musenge wana mashu atangiye kuboneka. Tuzoryoherwa, turagowe. Kandi turagowe. nitwagaruka uyu nyazo ari umuzungu ntazosa. Kubera déjà urumva izuba ryaramuturiye, donc ça va. Rero bakunzi ba Magic Channel, tubashimire cyane gose. Turi kumwe na Kuciyo usama, abantu bagira comedy top top top. Gusa rero bazigira ko bazikunda, ntibari bwa bwiyumvire kubigira business. Gusa ubu unye Umva, kubera donc amafaranga twumva tuyakorako, Ah, twari justement. bwamenye yuko burya duha inzira. Reka kwitera, reka. Wadukunze. Sana. Amafaranga, umve. ndabyumva. Umve, reka kwitera basi ngo amafaranga ni menshi. Reka ntibakuroge abasokuru. Oya, none Abasokuru bakuciyo ntibakurareko. Reka. Umukobwa mwiza yashimye groupe yacu, wasige No, nimero yashimye tuzironderera. jewe. Umukobwa mwiza yashimye jewe, umukobwa ntasohoye gusa wandike gusa muri comment avuga ati bana Baraba. ndakeneye ujya mu bogare aca. Gira gira buce mu kanwa. Ah, urumva umukobwa mwiza yanshimye aze kwandika mu comment ati bana Braz ko nyene gusa. Okay. Yandike Braz. Abakobwa ko mukunda Amushime afise n'umugore, sawa. Mugabo rero mutafise inoti wa mukobwa wawe ntundondere. Karabaye, karabaye. Jewe uwunshimye aba afise inoti. Yego. Nuko bimeze. Urazega mbega ikiganiro Barasiko ngo mbere ikiganiro cyane cyane. Yari yabasezeye, mugabo je nahise ikiganiro caheze. Oya, none mwaciye mubijamwo kandi tugire gute ga yemwe? Urumva aha mu gisagara, urumva aha tweje. Ukeneye baby note. Bujumbura ukuntu Twe turarusha. Barasi ko bavukiye Bujumbura. Hari amasaha agera abantu b'Ubujumbura, abahungu ari nk'aba barohera bagaca ubwenge, uzi barabe kenshi. Ubu Hari amezi buba bwayatse. Hari amezi agera bacafata imiti. Kwe naba nk'uyu ubu ari nk'izi saha buratangiye. Bo hari umu minsi aha. Kandi nakanure. Hari umu minsi hari Uratangiye kugira kugira avura izo ngwara. Kandi nibyo narumvise ngo hari mu minsi Miss 22. Miss 22. Yego. Ni Ni Emeline. Numero 22. Numero 22 ni Shimwe Emeline Alicia, arahari kugira izo ngwara nyene azigire neza. Arafise amahera none. Nimwamutora bizoba biheze. Arafise amahera. Ntibazosubira gufata imiti gusa. Arafise amahera, nce ndamugira publicity ubu nyene baca mutora. Miss 22 turi kumwe, wowe uzomvura ingwara yo mu mutwe. Je Yego, ndasara vraiment aragwaye depression vya stress zaramenye. Abahehe nanje ntangire kwifata ejo. Umve, reka duheze bitarahera kuko. Nta nimero arashirako. Oya, Ndamubaza. tuzokwandika Miss 22 tumutore, hanyuma Azoca bavura nimwamara kumutora mugabo. Nitwamara kumutora gusa. Miss ara Miss bagenza akirondera abamutora amaze kuba ajya amafaranga arabasaza. Mugabo Si menshi cane. muga si menshi gose. Reka vraiment arasanzwe. Asanzwe. Hano umusabazwa hamwe ujya mu duka. Bonsoir. Commentaire muduga basama yari yagize, sinababwira ni reka tubihereze ngaha. Hatari ni hatari. Aho gusa ni byiza, abakobwa bawe kuba ni beza sana, narababonye kwema. Baratesa. Turashimire cyane. Vuba cyane tuzobaha ama platform yabo, mugende muya following, muya sharing, mutibagiye kuri Magic Channel TV. Subscribe hajya anye, j'aime, partage, hama tugo turonka ibishushe. Ciao ciao. Ijoro Gusa ryiza. ntibaza Imana.